Білеме, біздің халық ғашық жайын. Оқсаңыз, білгенімше сипаттайын. Ғашықтық, махаббаттың ең күштісі. Жүрекке қатты орнығар басқан сайын. Әркімде ондай ғашық жаралмайды. Шын асыл көп халыққа таралмайды. Мәжнүннің Ләйлә менен сыры қиын, еш адам байыбына бара алмайды. Мен оның келтіре алман мыңнан бірін, айтуға тіл жетпейді тәтті жырын. Мәжнүннің атын білер, жайын білмес, халыққа ұқтырайын біраз сырын. Тесіліп оңашада қарасады, есінен көп қараса адасады. Бір болса іші ғандай, тысы да бір, сықылды егіз бала жарасады. Лайлаха иллалла! Бір Алланың рахметімен уағда қылдық. Пенде шын тілесе берет. Алла есімін жаз. Лейла, Лейла, Лейла. Мен саған Алла есімін жаз дедім. О, Алла! Кешіре көр! Бұл не қылған бассыздық? О, Алла! Кешіре көр! Кешіре көр! Остаз, кешіре көрніші, тисе көрменіші, тиспенші оған. О, құдірет! О, жаратқан, не деген құдірет? Ар жаду тона анхони, на дана иске пас усе. Инко дур-дур ле жау, инко дур-дур ле жау. Менің баламды қорлап, бұл не масқара? Оқымаса оқымай-ақ қойсын. Аулақ, аулақ жүріңдер бізден. Аулақ, бұл не масқара? Лайла, аулақ, Лайла, аулақ, Лайла, аулақ жүріңдер бізден. Лайла. Ғашықтық өсе берді. Барған сайын, бұлардың әркім білді осындайын. Ләйләні жібермеді сабағына. Шешесі естіген соң қыздың жайын.